Імя яго невядома, подзвіг яго бессмяротны. Дакладна ўстаноўлена галоўнае: ён удзельнік тых страшных падзей пачатку Вялікай Айчыннай. Мы знаем, что он был красноармейцем по тем останкам вещей, военных вещей, то, что он был красноармейцем. Других сведений, к сожалению, мы не располагаем. И это, к сожалению, уже нельзя восстановить его имя, принадлежность, звание. Но мы точно знаем, что это воин-защитник, который погиб здесь, сражаясь за нашу Родину. Астанкі невядомага салдата былі выяўлены ў канцы мая ў ходзе правядзення следчых дзеянняў недалёка ад вёскі Прылукі Брэсцкага раёна. Па напаўспарахнелых фрагментах абутку і абмундзіраванні вызначылі: хутчэй за ўсё, воін загінуў у 41-м. Брестским районным исполнительным комитетом совместно с военкоматом, совместно с Управлением по увековечению Вооруженных сил Республики Беларусь ведется работа поисковая. Как мы знаем, что на территории нашей республики, на территории Прибужья конкретно проходили очень ожесточенные бои, и огромное количество погибших людей, конечно же, находится еще и не найденными, и, соответственно, работа продолжается. Рэха мінулай вайны яшчэ доўга будзе нагадваць аб баях, якія праходзілі ў нашых краях, і пра тых, хто не прыйшоў з вайны. А падзеі Вялікай Айчыны не абышлі ні адну беларускую сям'ю. Мою семью, так же, как и практически все семьи белорусов, затронула война. Мой дед также погиб под Берлином, поэтому сегодняшнее мероприятие вызывает такие вот чувства, которые и скорби, и памяти тех людей, которые потеряли жизнь за нашу с вами свободу. Памінальная ліція аб душы таго, хто загінуў у вайне. Вянкі і кветкі ў знак павагі і зброевыя залпы ў гонар усіх, хто змагаўся за радзіму. Помнік, які стаіць на абочыне, каб памяталі пра падзеі, якія не павінны паўтарыцца.